La luz no se pide, se ensaya. Capítulo 1. La niña y la armadura. Nací con una armadura que no elegí. La gente la nombró peso, pero yo la sentía como un otoño pegado al cuerpo, hojas que no caen, miradas que sí. En la escuela, las risas eran piedras redondas, suaves por fuera, duras por dentro. Me llamaban por apodos que no eran míos, y cada palabra se clavaba como alfiler en un mapa. Allí duele, allí también. Yo aprendí a caminar sin hacer ruido, a doblarme como papel para entrar en una caja. Sonreía hacia afuera, pero por dentro hacía silencio. El espejo no era un cristal, era un juez con toga de agua, convergiendo mi rostro en un veredicto sin apelación. Mis papás decían, «Tú puedes». Yo escuchaba, «Tú debes». Y el debes pesa más que cualquier mochila. Cada tarde escribía en un cuaderno invisible, «Haré menos ruido, ocuparé menos espacio, seré luz que no molesta». No sabía, todavía, que la luz no pide permiso, que la luz, para ser luz, debe aprender a brillar incluso cuando tiemblan las manos. Capítulo 2. La ciudad de los espejos cerrados. Crecí y con los años llegaron calles nuevas, pero la ciudad seguía hecha de espejos cerrados. Mis amigas se apartaron poco a poco, no por maldad, sino por mis miedos. Construí puentes que terminaban en la nada, fiestas a las que respondía, tal vez, y nunca llegaba. En el trabajo aprendí otro idioma, el de los pasillos donde se saluda sin mirar. Llevaba auriculares aunque no sonara música, para no escuchar si mi nombre tropezaba en las bocas ajenas. Temía que el juicio entrara por las rendijas del aire. Cada café era una esquina con niebla. Yo decía, «Estoy bien», significaba, «No me mires». Decía, «No hace falta», significaba, «Tengo miedo de hacer falta». Las noches eran un cuarto con la ventana entornada, un frío que venía de adentro. Me acostumbré a dormir al borde de mí misma para no despertar lo que dolía, hasta que una tarde la gravedad cambió de pronombre. La palabra ayuda golpeó la puerta como lluvia. Abrí y detrás estaba alguien que parecía yo, pero sin armadura. Dijo, «Vamos a terapia». Y el espejo, por primera vez, no discutió. Capítulo 3. Abrir la caja, regar la raíz. La terapia fue una mesa de madera y un vaso de agua quieto. Mi voz, al principio, era un pájaro enfermo. Luego, aprendió a pararse en el borde del vaso, a beberse su propio reflejo. Hablamos de la armadura. La llamamos por su nombre. Protección, también prisión. Entendí que el cuerpo guardaba mapas y que mis rutas eran desvíos para no pasar por mí. Mi terapeuta dijo, «Lo que pesa no siempre es enemigo, a veces es señal. Señal de que necesitas contención y también permiso para cambiar».
Empecé a caminar diferente, no para escapar del juicio, sino para alcanzar mi latido. Conté calorías de cariño, no de comida. Cerré puertas que crujían culpa. Abrí ventanas con bisagras de risa. Aprendí la diferencia entre ser menos y ser. Y en ese espacio, diminuto como una sílaba, entró una palabra nueva: ballet. La escuché en un video corto: pies que hablaban, espaldas que escribían poemas sin tinta. Me dolió algo hermoso, una nostalgia de lo que todavía no viví. Capítulo 4. Donde el borde se hace orilla. El primer día en el estudio, la barra me pareció una frontera. No sabía si apoyarme o retroceder. Las otras chicas hablaban con confianza. Yo contaba las baldosas, como si allí estuviera mi refugio. La maestra dijo: primera posición. Y mis manos temblaron. No era un temblor de frío. Era el miedo antiguo disfrazado de pudor. Mi reflejo en el espejo parecía pedir disculpas por ocupar espacio. Me descubrí tratando de esconder la respiración, como si exhalar demasiado fuerte fuera una falta. Cada paso dolía más en el orgullo que en los músculos. Cada error me devolvía al aula de la infancia, al coro de risas que no estaba, pero que mi memoria seguía invitando. A veces volvía del ballet llorando, otras con una calma nueva que no entendía. La terapia y la danza empezaron a cruzar caminos. Mi psicóloga decía: paciencia. Mi maestra decía: otra vez. Y descubrí que ambas palabras significaban lo mismo: seguir, aunque duela. Había días en que quería rendirme, cuando el cuerpo se sentía pesado, cuando las comparaciones me mordían los pensamientos. Pero entonces, algo leve, una nota del piano, una mirada amable, una sensación de equilibrio que duraba un segundo que valía todo el día. Entendí que bailar no era escapar, era volver al cuerpo que un día dejé atrás, cuando creí que el dolor me hacía invisible, cuando aprendí a vivir desde la cabeza porque el cuerpo dolía demasiado para habitarlo. Volver a perdonarlo por no haber sabido defenderse, volver a decirle: estamos vivos. Y entonces, poco a poco, el borde empezó a parecerse a una orilla. Capítulo 5. La coreografía del perdón. El cambio no fue un salto, fue una sucesión de tropiezos con sentido. Un día logré mantener el equilibrio, al siguiente caí antes del final del ejercicio, y así, entre logros y caídas, fui aprendiendo a habitarme. Hubo semanas de dudas, cuando el espejo parecía retroceder al juez que fue, pero ya no tenía su misma autoridad. Yo sabía que podía volver al día siguiente y negociar la paz. El cuerpo empezó a hablar con menos miedo, encontró su ritmo, su respiración, su propio modo de pedir perdón por tanto silencio. En terapia, lloré lo que el ballet no decía, y en ballet respiré lo que la terapia ya no podía nombrar. Una danza dentro de otra danza, una curación que se ensayaba en 2 escenarios, el consultorio
y la barra, hasta que un día, sin avisar, la tristeza dejó de ser protagonista. No se fue, solo cambió de papel. Y yo, sin darme cuenta, había aprendido la coreografía del perdón, el paso que no juzga, el giro que no huye, la pausa que se queda. Hoy sigo yendo al estudio. Algunas noches aún dudo, a veces me comparo, pero sé que esa no es mi música, porque ahora bailo para existir, no para encajar. A quien sufre discriminación le digo, no hay cura mágica, solo caminos donde aprender a quererte sin condiciones, y cada paso, incluso el torpe, cuenta como danza. A quien juzga le digo, tu palabra puede ser viento o piedra, elige el viento. Y a mí, frente al espejo, cada mañana, sé paciente, sé honesta, sé tu movimiento. Porque ahora sé, de verdad, que la luz no llega de golpe, la luz se ensaya,